Indawo yokutya yaseThekwini inceda abasebenzi bayo ngaxeshanye isolula isandla kwabo bahlelelekileyo. IBellevue Cafe iguqule le ndawo yayindawo yokuphekela abantu abangathathi ntweni esetyenziswa ngumbutho wesisa. Ukutya okuphekwa apha kuzakuhanjiswa kwiindawo zoogobityholo nakumakhaya agcina abantwana. Ukuza kuthi ga ngoku zisavaliwe iingcango zeendawo zokutyela kweli. Lixesha elingelihle konke kubanini nabasebenzi bezindawo. Ngokwesiqhelo, abasebenzi abaninzi kwezi ndawo baphila ngokufumana loo cuntsu kuba secaleni xa ubani ehlawulela ukutya kwakhe. Kuphantsi kwesi simo ke, indawo yokutyela IBellevue Cafe ithathe uxanduva lokuba yenze umohluko kuloo makhaya angathethi ntweni ngokuba babaphekele isuphu enomsoco kunye nokunye ukutya. My Waitron crew earn probably 65 to 70% of their income from tips, and they were sitting at home. We've got a WhatsApp group, we've been chatting, checking that they're all okay. We did a voucher fundraiser that raised money for them, but it only goes so far. So this is a wonderful way to, A, get them to earn money and stay in contact, because we're all missing each other. We work together for 15 hours a day most days, and they all were really excited about earning money and I think equally about being able to make a difference. Umama wabantwana ababini uNonhlanhla obuye abengumsebenzi apha uluvuyele oluxanduva. Thina as umndeni waseBellevue, imanagement yesu isupportile seloko avalwa banathi ngeke asenze imali. Okukutya kuza kusiwa kuloo makhaya angathathi ntweni ngokubambisene nequmrhu elingahlawulwayo i-0 to 5 trust. People are absolutely desperate, and a lot of them are running out of money for electricity and gas. So a lot of households are actually not cooking at the moment. So you can deliver dry food items, and then some families don't know what to do with it except light fires and cook on a fire, which is also very difficult, especially on a day like this when it's pouring with rain. Injongo ke kukupheka ze bahambise amabhakede alikhulu kunye nerice kuloo makhaya usuku nosuku. Kwiindaba ze SABC, ndinguNomhle Ngubane, eThekwini.